P. Burgos. P. Burgos to, di ba? Ikaw, yun nga. Oo. Haba ng P. Burgos o Mata. Dito tayo. Dati sinusulit mo to. Oo. Lakad lang. no? Yan. Ganun. Kabila. Ay, ito. Anong street to? Pinita lang to. Skinita. Dito yata eh. Sabi mo. Ay, manok. Yan o, building na to. Diyan kami. Kulob. Kalayaan Avenue and Makati Avenue.
Central City. JP Rizal. JP Rizal. General Luna Street. Oh, Makati ah. Tao ko eh. Barrio Fiesta sa kanila. Corner of Valdez Street, Makati Avenue. Nanawid. JP Rizal and Makati Avenue. Bata dito yan. Sa kanila ba? Sabi na dito po. Sa kanila yan. Meron din yung umuwi. Oo. Bumili ng unit. Ayun na. Tawid na.
the Aqua Condo Tivoli. Public. Hello kuya.